Mundichitile chifundo Yawe, mundichitile chifundo inu Yawe, mundichitile chifundo Yawe, mundichitile chifundo inu ya mundichitile, mundichitile chifundo Yawe, mundichitile chifundo inu Yawe. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 21 September 2023, subtopic chifundo. Mwana Mulungu, tikuwerenga Genesis chapter number 29 verse 1 mpaka na verse number 12. Mawu otsogolera: Yakobo akumana ndi Rakele. Verse number 1: Ndipo Yakobo adanka ulendo wake nafika ku dziko la anthu akummawa. Ndipo anayang'ana, taonani, chitsime mdambo, ndipo taonani, magulu atatu a nkhosa ali nkugona kumeneko, pakuti pa chitsimepo anamwetsa nkhosa, ndipo mwala wapakamwa pa chitsime unali waukulu kumeneko. Ndipo zinasonkhana zoweta zonse, ndipo anagubuduza mwala kuwuchotsa pakamwa pa chitsime, namwetsa nkhosa, nayikanso mwala pakamwa pa chitsime pamalo pache. Ndipo anati Yakobo kwa iwo, "Abale anga, ndinu akuti inu?" Nati, "Ndife aku Harana." Ndipo anati kwa iwo, "Kodi mundziwa Labani mwana wace wa Nahori?" Nati, "Tindziwa." Ndipo anati kwa iwo, "Kodi ali bwino?" Nati, "Ali bwino. Taona, Rakele mwana wace wamkazi ali nkudza nazo nkhosa." Ndipo iye anati, "Taona, kukali msana, si nthawi yosonkhanitsa zoweta. Mwetsani nkhosa, pitani kadyetseni." Ndipo anati, "Sitingathe, koma zitasonkhana ziweto zonse, ndipo tagubuduza mwala kuwuchotsa pakamwa pa chitsime." Haleluya! Atagubuduza mwala kuwuchotsa pakamwa pa chitsime, ndiko pamenepo ndipo tidzamwesa nkhosa. Ali chilankhulire nawo, anafika Rakele ndi nkhosa za atate wake, chifukwa anaziweta. Ndipo panali pamene Yakobo adaona Rakele mwana wa mkazi wa Labani mlongo wace wa amache, ndi nkhosa za Labani mlongo wace wa amache, Yakobo adayandikira nagubuduza kuwuchotsa mwala pa chitsime, nazimwetsa zoweta za Labani mlongo wace wa amache. Ndipo Yakobo adampsompsona Rakelo, nakweza mawu ace nalira. Ndipo Yakobo adamuwuza Rakelo kuti iye ndiye m'bale wace wa amake, kuti ndiye mwana wace wa Rabeka. Ndipo Rakelo anathamanga nauza atate wake Labani. Haleluya! Believer, chifundo. Mwana Mulungu, dzulo tinali pano timanena chowinda, chowinda. Yakobo dzulo atakumana ndi Yawe, ataona maloto aakulu kwambiri, ataona zimene sadazione dzulo, tinamona Yakobo akuwinda, Yakobo akulonjeza kuti mukanditsogolera ndikayenda bwino, mukanditetezera, mukandipasa chakudya komanso dzovala, ndikadzabwereranso pa atate wanga opanda chovuta, mudzakhala Mulungu wanga, ndidzakupembedzani moyo wanga onse, ndidzakulemekezani Jehova, sindidzapembedza mafano, sindidzapembedza dzosema, ndidzalemekeza inu moyo wanga onse mukachita izi pa moyo wanga. And cha number 2 akunena kuti mwala umene ndautsamirawo, mwala umene ndauimisawo, mwala umenewu uwu udzakhala nyumba yanu, mwala umenewu Jehova uwu, mwala uwu, mwala uwu, mwala uwu. Akuwinda Yakobo, akulonjeza Jakobo, aona zinthu Yakobo, aona zodabwisa Yakobo. And chowinda number 3 akunena kuti mu zonse zimene mudzandipasa ndidzachosa limodzi la magawo 10. Mukandipasa dzinthu mulendo umenewu, mukandilemeretsa, mukandilemekeza, mukandilemeretsa ndi zinthu, ndikakapezako maganyu kumeneko, mukandipasa dzakatundu, sindidzadya zonse, ndidzakumbukira chachikhumi, ndidzapereka chachikhumi. Ndiye dzulo limanena kuti kudziko kuno kuli anthu amene adalonjeza, amene adawinda, Mulungu adachita, Mulungu adakhulupirika, koma ayiwala. Adalonjeza Mulungu, mukandipasa ntchito ine ndidzarere, mpaka na pano sanachite. Believer, ndilizekwerere, Mulungu akudziyembekeza. Ena mudalonjeza kuti mudzagula gitara, ena mudalonjeza kuti mudzagula maspeaker, ena mudalonjeza kuti mudzagula madrums, ena mudalonjeza mudzagula keyboard, pano simudagule. Mulungu akuyembekeza. Munalonjeza genset, simunagule. Mulungu akudziyembekezera zimenezi. Ukawinda, kumbukira, ukawinda pamaso pa Mulungu, kumbukira Mulungu akhulupirika. Mamuna uja kupasani, koma lero simukukwaniritsa. Mulungu akhulupirika. Ntchito ija akupasani, koma mungodya zonse, mungumeza zonse, tithe simukuperekanso, chachikhumi simukuperekanso, mukangolandira kuumbudza zonse, mimba phi, wasankumbukira Yawe. Believer, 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 mudziwa mwatseka zinthu. Mulungu akuonani kuti ee, ndinu tambwali. Mulungu akulingalira, kodi ndamchimwiranji uyu? Mulungu akulingalira, adalonjeza ekha pa ine, ine ndakhulupirika, ndampasa zimene ankafuna kuti ndimpase. Ankafuna mkazi, ndampasa. Ankafuna mamuna, ndampasa. Koma zimene adawinda, adalonjeza, mpaka na pano kuli zi. Ndiye Mulungu amayimitsa. Ena muli pa ntchito, muki ikukuvutani kwambiri, zimene mudalonjeza before ntchito imene simudachite. Nchifukwa chache mwina mabwana akukuyang'anani ndi diso lofira. Believer, takonza ubale wako ndi Mulungu pa zimene udalonjeza. Takwanirisa zimene udalonjeza. Lola kuti udzimane, lola kuti udzimane utakwanirisa, chifukwa chakuti umasula, utsegula mawindo ako, utsegula chitetezo chako kuti zinthu zako zimene Mulungu ali nazo zonsezo akupase. Tamvera, Mulungu angukuyesa chabe, akukupasa dzochepa. Kodi amene zimene adalonjeza bwana angukupasa dzochepa, ndiye dzochepa dzomwedzo mpaka nakudzuluma ni mano maso piriri. Bwanji sindipasanso? Mulungu ati, "Ah, ugani ndi dzambiri kuno, ndifuna ungolonjeza, ungukwanirisa zimene udalonjezazo kuti zochuluka zindikumasulire." Believer, ndichite kukudandaulira, zimene uli nazo ndi quarter chabe and three quarters zili ndi Yawe. Ndikupemphe, khulupirika, pereka chowinda chako kuti zimene Mulungu ali nazo three quarters zonse akupasi and si hafunso zimene uli nazozo. Ah. Mulungu akufuna kukhulupirika kwako. Mulungu akufuna mtima wako woona. Mulungu akufuna kukwaniritsa kwako. Dzimamulemekeza Mulungu zimene zifuna. Nthawi imene ukuperekayo umanena kuti ndamona Mulungu akukhala Mulungu. Ena amadziwa Mulungu ndi umboni wako, ena amampenya Yawe kukhulupirika kwake pamene iwe ukwaniritsa. Mudawinda chani? Simudawinde kuti mudzagula chimanga inu, simudawinde kuti mudzasamalana masiye, simudawinde kuti mudzayima ndi agogo, simudawinde pa school fees inu, simudawinde. Mudalonjeza chani chimene mwayiwala? Mudalonjeza chani mpaka na pano simudachite? Mudalonjeza cha? Simudalonjeze nsapato inu, ndikunena ndi inuyo. Simudalonjeze suti inu, tumi kwa Mulungu pasani suti, simudalonjeze. Mudalonjeza kuti mumanga tchalichi, simudamange tchalichi. Mulungu akudzembekezalo, Mulungu akudzembekeza zimene. Haleluya! Chifukwa chimene ndichidziwa ine, Mulungu sadakuchimwireni. Chilichonse akupasani chimene munkafuna chicha. Tchalichi muimange. Ayi, abusa, pano malata achakhangati adakwera kwambiri, simenti ache idakwera kwambiri, njalwanso zidakwera kwambiri. Mulungu akuyembekezera muchichite kuti atsegule, atsegule. Oh, haleluya! Ena mukukumana mbonaona. Ndili ndi funso, simudawinde inu ndipo simudakwanirisa. Ena timatsoka tayambanso kubwera, tija takale tija, dzopweteka dzambanso kukumatilirani, zija zimukumadabwa nadzo. Wayi, funso langa, zimene mudawinda, zimene mudalonjeza, mwakwanirisa? Ayi, na mbuya, mukanditsogolera ku koleji ndidzapanga dzotere. Mudawinda rini? Mudawinda? Ena mudawinda mukulemba kumene mayeso oti mupite ku sukulu, mupite ku university. Ambuye, ndikangoti ndasankhidwa, ndikangoti ndasankhidwa. Adakusankhani, adakusankhani kupole. Ena muli kuzomba, mudasankhidwa. Ena muli kuMzuzu, ena muli kuLilongwe, ena kuMtcholomo. Mudaphunzira, lero muli pa ntchito, mwayiwala china chilichonse. Haleluya! Mkumbukireni Yawe. Yakobo akuti malo ano, malo ano, mwala umenewu ndi tchalichi, ndidzakupembedzani forever. Chachikhumi ndidzapereka, ndidzapereka. Mmapereka chakhumi? Mkangolandira kudyeratu zonse. Mumapereka chachikhumi? Ena chiyambireni sapereka ndalama, akangolandira pomwepo basi mabajeti maso mwa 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 mwa. Bwanji pakufunika chithalauzala cha jeans pano? A iyayi, pakufunika chitenje cha mafundo pano. A iyayi, pakufunika. Kodi mwachosapo kale chachikhumi? Mwachosapo kale chachikhumi? Yambani mwachosa chachikhumi kaye, kenako mupange bwino mabajeti anu. Chachikhumi sitimapereka dzosala. Tandiyambe ndagulagula, yosala ndipereke chakhumi. Adakuzani nda? Chosani kaye 10% ya Yawe, mumpase kaye Mulungu. Gulani zosaladzo za pa nyumba. Mudawinda inu. Ndikayamba ntchito ndidzipereka chakhumi, ndikayamba ntchito ndidzigula ma data, ndika kodi muchitabe? Mbuya tithandize. Lero believer tikukamba moyo wa chifundo. Yakobo atatha kuwinda, adawuyamba ulendo opita kwa Labani. Baibulo ikunena kuti atafika Harana, adafika pa chitsime, adapeza pa chitsime pali zoweta zambiri, adapeza mbuzi zambiri, adapeza nkhosa zambiri, adapeza ng'ombe zambiri pa chitsime. Chitsime chimene chi believer chidali chotseka kukamwa ndi mwala. Adapeza oweta ali pamenepo, ena adapeza anthu ali pompo. Ndikuganiza kuti mwina mphamvu zidachepa, sadali kutha kuti angathe kukunkhuniza mwala kuti agubuduze mwala, ena nkalephera. Yakobo adapeza nyamataja nkukamba nawo, adapeza owetaja nkumamba okambirana nawo. Muli bwa? Adayankha, tili bwino. Kaya adili bwino. Ikoma Yakobo, Yakobo akundidalitsa kwambiri. Akuoneka kuti Yakoboyi ngokonda kucheza ndi anthu, Yakoboyi ngokonda kuthandiza anthu, Yakoboyi moyo wache ngwadzifundo. Yakoboyi, Yakoboyi, mukudziwa kuti anthu ena likunena ndi ena satha, samatha. Pamene pakhala iyepo ndi mbwi, mulomo wache, mulomo wache akautseka autseka onga ngati mwina pali zipi, sanena, sapereka moni, sayankhana. Yakobo gululu, Yakobo ali pa chitsime. Mudziwa ntchito imene akuchita choyamba? Akuchosa mwala uja. Atauchosa mwala, akuthandiza bale aja kumwera, kumwesa zoweta zawo, kuwathandiza, kuwathandiza moyo wa chifundo. Pamene akuwathandiza, kuti atatha kuwathandiza, adabwezeresanso mwala pakamwa pa chitsime. Atawathandiza, mpamene akuwafunsa, muchokera kuti? Ati Harana. Eh, Harana, mukundziwako Labani mwana wa Nahori? Mukundziwa? Amuna jati, aa, tikundziwa amene mukumfunsa, tikundziwa. Ena mwina kunenasa, aa, tayandikana naye, tikundziwa. Mukundziwa Labani? Ndakufunsa, ali bwino? Ati ali bwino kwambiri, ali bwino kwambiri, ngolimbanso kwambiri, chinzibambo cha bwino kwambiri. Haleluya, haleluya! Akukambirana ndi anyamarawa, akukambirana ndi owerawa, akukambirana pa chitsime. Mnyamata wina anari, wowera wina anari, amene mumfunsayo mwana wake uyu akubwerayo. Mukumfunsa za Labani, mwana wake Lakere uyu akubwerayo, akubwera ndi zoweta ndi nkhosoja, ndi mwana wa Labani amene mukumfunsayo, mwana wache uyo. Yakobo kumuyang'ana patali Lakere, muyang'ana, ndi amene jati, ndi amene ja. Atafika Lakere akuti, bwanji masanatu ano ni masanatu. Haleluya, haleluya, haleluya! Baibulo ikunena kuti mtsikana yanari, nyengo inayo njofuna tizimwese, apa pali chimwala chimene chatchinga. Yakobo akuti musadandaule. Adachitenga chimwala kuchikunkhuniza, adachigubuduza, adachosa mwala. Nda Yakobo, moyo wa zifundo. Adachosa mwala, nambotunga madzi, nambomwesa zowera. Adamthandiza Lakere kumwesa zowera za dadi wake. Atatha kunthandiza, akutha kukambirana naye, namuza kuti, believer, atakunena kuti inayo ndi m'bale wa m'bale wanda m'bale wako, ndine mwana, mwana wenewene wa Labeka, mulungu wake wa atate wanu. Haleluya! Ndi Baibulo kuti Yakobo adampsompsona Rakele, Chichewa china adampasa kiss, adamkhumbatira, adamuhaga. Haleluya! Adahaga, kuhagana rusuchimo hagana ena dzimavuta. Ah, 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 mwandihagira mkazi inu hagiyo. Haleluya! Kwanza thuku ndi moni, hug ndi moni, ugwira pamkono, nkhumbatira, adahaga. Koma Baibulo nakuti atamuhaga adampsompsona. Atamhaga adampsompsona. Mulungu amalumikizisa zinthu. Koma ndimafuna ndinene, mukuona bwanji moyo wa Yakobo, believer? Mukumuona bwanji mtumiki uyuyu, mtumiki wocheza ndi anthu uyu, mtumiki osadzikuza uyu? Mulungu alonjeza zambiri pa iye, koma ali pa chitsime ndi owera. Mudziwa, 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 zowera zimakhala mkafungofungo. Yakobo akuyigwira ntchito ya chifundo. Yakobo akuchosa chimwala pakamwa pa chitsime. Yakobo akuthandiza kumwetsa madzi zoweta za Labani. Yakobo adathandizanso azibusa enaja. Yakobo akuyima nawo. Yakobo akugwira ntchito pa chitsime. Yakobo akuonesa moyo wothandiza. Yakobo akujijirika. Yakobo akukangalika. Yakobo ali busy pa chitsime. Yakobo sakukhala tambasale. Yakobo akuthandiza. Mati ndinene, thandiza, usamangorambalala. Thandiza, usamangoyang'ana. Thandiza, onetserako kuti ukuchitako chifundo kwa ena. Opemphera wanji osakhudzika ndi ntchito ya ena? Mumakhudzika inu ndi vuto la ena? Mamona Yakobo, mukamati ndife mbumba ya Abrahamu, Abrahamu achamene mwamulanda ndi kuti opanda chifundo. Zimene akadatha Yakobo kuthandiza kwa owerawa ndikuchosa mwala, nkurunga madzi, nkwamwesera ziweta zawo ngati munthu. Mundimva, mwana Mulungu? Inunso onetsani chifundo, onetsani chifundo ngati opemphera. Tamathandizani anthu, tamaimani ndi anthu ovutika, tamaimani ndi anthu amene alibe kanthu, tamaimani ndi anthu. Believer, ku dziko kuno kuli njala, chimanga muli nacho, tapereka nikoni 5 kg kwa wena, ndi chifundo. Ena ku dziko kuno akuyenda maliseche, tagulira nikoni ena ka blanket. Ena zigogo akusowa chofunda. Tamachitani chifundo ngati opemphera, ngati mulidi mbumba ya Abrahamu. Mukamati atate wathu Abrahamu, zikumadabwisaniyo mwalanda ndani? Anthu oyipa mtima, anthu osadya ndi anthu ena. Ena, ena simumadziwa kudya ndi ena. Ena, ena, ena simumadziwa lokuthandiza ena. Ena simudayimepo ndi wina kunthandiza. Chifundo, believer, tidzikhala achifundo. Atate wathu nga chifundo. Tidzikhala achifundo monga Abrahamu, tidzikhala achifundo onga Yakobo. Tidzithandiza ena, ntchito kuthandiza ena, Khalani wachifundo ku ntchito ya Mulungu. Mundimva? Khalani wachifundo ku ntchito ya Mulungu. Khalani wachifundo kwa ana amasiye. Khalani wachifundo kwa anthu okalamba. Khalani wachifundo kwa anthu osauka. Enanu mukayankha, mukayankha dzindalama amene dzadzadzira FDH, mudadzadza, kuli mabiliyoni. National Bank kuli mabiliyoni, uchani, NBS kuli mabiliyoni, Mabanki sini madzi ochuluka. Haleluya! Ndalama zambiri mbiri, ziweto muli nazo. Ndikukamba ndi ena ali ndi ndalama, olonga khala atati ntchito asiya kugwira, adya iwo, anawo adzadzidya, zidzukulu zawo adzadya, koma pano alibe chifundo ku ntchito ya Mulungu, alibe chifundo. Nthawi zina Mulungu amakupasa ukhale ngati mtsinje, dzidzere mwa iwe kuti ena kumunsiko adalisike. Ndinene ndi inu mabwana, Mulungu adakupasani ngati mtsinje, zidzere mwa inu kuti ntchito ya Mulungu ipite chitsogolo. Adapasa inu onga mtsinje. Tonse sitingakhala general manager. Mulungu adalola inuyo mukhale general manager ngati mtsinje, kuti wamasiye wina apite ku sukulu. Tonse sitingakhale a director. Adalola Yawe kuti inu mukhale mtsogoleri wa bungwe limenelo, utumiki umenewo, ngati mtsinje, kuti gogo wina apeze chofunda. Tonse sitingatuluke kakhala ku UK. Mulungu adalola inuyo mukhale ku UK iko kuti ntchito ya Mulungu kuno iyende ndi chifundo chanu. Muli ngati mtsinje, kuti mapaundi amene Yawe akukupatsani, gitala kuno ikafa, muzikhudzika, muzikhudzika. Zikamapsa zida za ku evangelism, muzikhudzika. Muli konko onga mtsinje. Malawi yonse sitingakhale ku UK iko, mukutiyimirira konko, ntchito isachite kuyima. Muli konko, khalani achifundo, khalani achifundo, khalani achifundo. Maulendo ena akulephereka, transportation akufuna anthu atanyamuka mpita mmachingamo, kakhala kumene kuja masiku 3 machinga kulalikira Yesu wa ku Nazareti. Transportation yavuta, pafunika filitana. Khudzikani kuti ntchito ya Mulungu ipite chitsogolo. Mukamayiona balance yanu ku banki bwa matiriyoni matiriyoni, gulani kuoneka filitana olo kathutana, anthu athamange thamange. Wina akamatembenuka mtima, Mulungu adzinena kuti ndi mayi wina wa ku America ali ku overseas. Onga mtsinje adakutsogozani Mulungu kuti ntchito ya Mulungu ipite chitsogolo. Akupempherabe anthu pamtengo, ali pamtengobe. Khudzikani, gulani nawo ni malata, gulani nawo ni simenti. Moyo wa chifundo, wa chifundo, othandiza, ojijilika. Adakutsogozani Yawe, adakupasani akatundu Yawe kuti muthandize ntchito ya Mulungu. Kumene kwavuta, anthu amatsogoza nzeru zawo, amatsogoza kutchuka kwawo. Ah, ndikadapanda kuphunzira. Mukudziwa kuphunzira ndi Mulungu, phunzira ndi Mulungutu. Ena ankafuna sukulu zidakanika, koma Mulungu adakukomerani mtima pa cholinga. Ndinu mtsinje kuti madzi adziyenda mmenemo, zidzifikiranso kwa ena. Kwina kuja mabeliever, mukamamva kuti anthu akudzala mmadimba, amakhala kuti mtsinje watenga madzi ku Lake Malawi, mtsinje wa Shire. Anthu amadzala mbalimbalimo, ndiye kuti madzi akuyenda kuchokera ku Lake Malawi, kudusa mu Shiremo, kagwera mZambezi, nkupita ku nyanja ya mchere. Akadati Shire yangodzitsekereza ekha chakubalakako, anthu akumunsi sakadadzala. Ena ndi mtsinje wotseka, zikafika mwa inu sizimatuluka. Mungaloze chinthu chimodzi? Ndikukamba ndinu muli South Africa, mungaloze chinthu chimodzi kuti ministry yakuti ikuyenda, ine ndidathandizako keyboard? Inu amene muli America, muli ku Canada, inuyo amene muli ku UK, inu amene muli dziko lakunja, inu amene muli munonso mmalawi muno, muli anthu makuchi olemera kwambiri ali mwamuno. Inu Mulungu adavomereza inuyo mukhale nduna. Tonse sitingakhale nduna. Mudzithandizako ku ntchito ya Mulungu, mudzithandiza osowa, mudzithandiza, osati kuthandiza chifukwa cha kampeni, aa, kuthandiza ndi cholinga chakuti Mulungu adzimva kukoma. Tonse sitingakhale a MP. Ndiyamikeni ma MP amene mumajijirika ku ntchito ya Mulungu. Pitirizani. Moyo wa chifundo, tikhale wothandiza, tidzidya ndi ena, tidzijijilika. Ndimati ndinene, Yehova kupasani zinthu pa cholinga kuti wina wake adzidalisika kudzera mwa inu. Yakobo adajijilika pochosa mwala kumwesa zoweta. Ndikupempheni inunso mujijilike. Jijilikani popereka transport, jijilikani pogula zida, jijilikaninso nanu ngati kuchosa mwala wanu kuti zifundo ziyende pa inu, zambiri zichitike monga believer. Jijilikani posamala nkhalamba, jijilikani polipira ana amasiye school fees, ndikuti mujijilike pomanga machalichi. Moyo wa chifundo. Tisiyane pamenepa, believer, tisiyane pamenepa. Chenjezo langa, mukhudzike, musamadikirenso kupemphedwa. Ena kupempha samata, mudzingokhudza kungolingana ndi ah, ndichite bwanji ine ndi mtumiki uyu? Ndichite bwanji ndi ministry iyi? Ndichite bwanji ndi ovutikawa? Ndichite bwanji ndi agogo awa? Ndithandize bwanji dziko langa la Malawi? Ndithandize bwanji? Ndithandize bwanji? Ena sadzakupemphani, muzikhudzika nokha. Atate, mdzina la Yesu, tithandizeni tikhale achifundo, tikhale othandiza. Zikomo chifukwa cha mwana wanu uyu amene adayamba kale kuthandiza ntchito ya Mulungu. Ndikupemphera, ndabwiseni, mchulukisireni zinthu mwana wanunso uyu chifukwa cha message, misozi kugwa m'maso mwake. Ambuye, ndikupemphera, munkomere mtima, munthandize Jehova kuti athandizire ku ntchito yanu, kuti miyoyo yambiri ibwere kwa Ambuye. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.